Parisiens sont partis. Il y a eu la moutarde de Dijon, là, maintenant, c'est la moutarde de Perpignan. Ah, voilà. Vous avez, il y a eu la moutarde de Dijon, mais là, c'est maintenant la moutarde de Perpignan. Prochainement, ça va être quoi ? La moutarde d'où, là ? Hein ? De Bordeaux. Certainement. Là, ça sera du vin Bordeaux que vous allez nous délivrer. Et l'un des acteurs, on l'a vu, hein, en train de faire une vidéo, de jouer à l'orgueil. Alors Alain Kimpo est venu nous dire quelques vérités. Moi, ça me fait rigoler, là. Ah, Congolais. Bon, les amis, je suis sûr que vous, vous êtes déjà, c'est pas à quelle heure, 8 heures peut-être. Nous, on est à 2h33. Bon, je vais quand même me reposer, hein. Kisalu ke na kutatamana, comme on dit, hein. Voilà. Là, je crois qu'on va s'arrêter là. Et puis, c'est pas en français, hein, chers amis, hein. On écrit ça, on écrit tout ça là. Vous voyez tout ça, hein ? Je vais simplement le zoomer là, je le diminuer pour... On l'écrit en anglais, hein ? En anglais. Vous voyez, hein ? Hein ? Vous voyez là ? Vous voyez là ? Vous l'écrivez en anglais. Hein ? Oui, mbote mpangi Bize Serge Florent. Beto ke na kutsunika yawu na ndinga ya mundele ya nkaka. Hein ? Hein ? Vous voyez ça, hein ? Hein ? On écrit en anglais, chers amis. Hein ? Donc parfois, ne nous critiquez pas quand on écrit notre français avec bourré de fautes, on parle français, on oublie même les accords. Même là, il faut nous féliciter, parce que ça fait quand même beaucoup d'années que nous sommes là déjà. Tout est en anglais. Hein ? Alors quand j'étais au Congo, je disais, je vais jamais aller en Angleterre. Mais là, je suis là, il faut l'écrire. Faire des présentations, des conférences. Hein ? Vous nous négligez. Hein ? Kisalu, c'est comme ça. Mayela ma ntu. Parce que, comme dit les Lari, mayela ma ntu. Mayela ma ntu. Mayela ma ntu, c'est pas dans le Weston, hein ? C'est pas dans les Canali, hein ? Ou dans le crocodile. Tout ça, c'est éphémère. Les gens te respectent. Ce que Sassou ne nous a pas donné. Il foire les enfants des autres. Pendant lui, les petits-fils peuvent voyager partout. Et là, il les a tous barricadés à Oyo là-bas, là. Hein ? Parce que nous sommes en train de les chercher, là, tous leurs petits-fils, là. Personne n'est sorti jusqu'à présent. Pourquoi il a peur de faire sortir ses petits-fils maintenant ? Pourquoi il les a tous égarés là-bas ? Nous sommes informés de tout. Misonga. Bon, chers amis, je crois que vous vous êtes réveillés, vous allez aller travailler, allez-y. Moi, je vais essayer de dormir pendant 2 heures, 3 heures. Et on va continuer ça avant d'aller pâter les Blancs pour leur dire, mwana ya Congo, nganga mayele. Voilà, alors. Allez, chers amis. Bon, dites aux amis de Paris, hein, la diaspora, hein, cherchez le boulot. Et même si c'est un petit boulot, soyez contents de ça. Ça vous donne votre dignité. Bon, encore Tsaty Mabiala, c'est une honte. Hein ? Qui joue le jeu avec ses filles, avec les résistants. Certains, Tsaty Mabiala les a payé des hôtels. Mais moi, nous pensons qu'il y a autre chose. Peut-être qu'ils sont allés donner les fesses à Tsaty Mabiala. Laissez-moi de vous rire. Comme tous, ils sont des pédés. Hein ? Vous ne voyez pas leur ventre là quand ils viennent vous parler, ils parlent beaucoup. Tsaty Mabiala lui-même, il donne à Sassou. Et lui, quand il vient, lui, ici, à la LIF. Ah, bon. Ok. Matondo na ngwilu ya mbote, bika Nzambi ya lulendo kutatamana na kubumba bana ya Kongo. Ah, Sassou. Sassou, L'unité du Sud, Kim Kinkaka. On te l'avait prévenu. On vous l'avait dit, vous les Mbochi. Mbochi d'Oyo, Mbochi de Dou, Mbochi de Lombo. C'est eux les coupables. Maintenant, ils veulent embrouiller les fils du Sud pour que les fils du Sud viennent les sauver. Vous avez foutu la merde au pays. Quand Lissouba était au pouvoir, là, on vous entendait là, depuis ici là. Oh, les Bembe ont fait ceci. Oh, les Banzabi ont fait ceci. Oh, ya ba colère ve. Oh, Lissouba a volé. Lissouba a fait ceci. Oh, les Bembe étaient ceux qui manipulaient le pouvoir de Lissouba. Lissouba n'est plus. 23 ans, vous êtes restés là, vous avez foutu le pays dans le bordel. Maintenant, quand on vous dénonce, vous commencez à crier aux tribalistes. Vous allez bien me traiter de tribaliste. Ça rentre là, ça sort là. Mais on sait que vous êtes les coupables. On va jamais vous lâcher. C'est une réalité. Vous allez vous fuir où ? Vous allez fuir où ? Dites-moi un peu. Vous allez vous fuir où ? Vous êtes des voleurs, des criminels, des assassins, des bons à rien. C'est ça qui est la vérité. Hein ? Voilà pourquoi au Sud, là, on a compris. Hein ? On a compris. On va faire l'unité du Sud. Mais ce qui est quand même curieux, c'est que l'unité du Sud est en train de leur déranger. Curieux, hein, chers amis. Alors que eux, ils sont unis là-bas. On a l'impression que tout le monde devient Mbochi d'Oyo, Mbochi de Dou, Mbochi de Lombo, autour de leur dieu, l'assassin Sassou. C'est ça que non, c'est ça. C'est quand même curieux. Nous, nous parlons de Kiyenge. Oh, beto sala Kiyenge ya beto ya makuma diambu. Eh, beno tala ba mambu ya mutindu yayi. Diambu ya beno ni wapi na? Donc, beno ke zola kutalaka toujours beto kuna kuswana, kufwa bampangi, ni yina, hein? Mais na mbala yayi, beno ke kuzwa koto. Beno ke kuzwa koto, beto ke pesa beno koto na mbala yayi. A beno na kutala beto na kunwana, asiki mbia, beto me tuba Kiyenge. Beto ke sala Kiyenge, ni yawu ke sala kupingisa miyibi. Bayina zola kufwa kaka bampangi, bantu ya ntima ya imbi. Bayina na kutekisa bantoto ya beto. Beno ke tekisa bantoto kutu bakundaka mama ya munu. Mais ça va pas là. Hein? Là, on enterrait mon père. Là, on enterrait ma famille. Vous allez certainement passer sur mon cadavre avant de vendre ces terres. C'est clair. Kiyenge. Kiyenge. Kiyenge salama. Mulari, Mukongo, Muhangala, nge vanda Mubembe, Muteke, nge vanda Mudondo, Muhangala, Munkengi, Mukamba, nani diambu me zimana. Bakwini, beto ke zimana beno ve. Beto ke zimana ve, bampangi Bayaka, Balali, Bambamba, Banzabi, Bapunu, Batsangi, Bayombe, bampangi ya beto ya Bavili. Ah, mpangi ya munu, Bweke, ah, Bweke. Beto me zimana ve beno. Beto salene Kiyenge bampangi. Ni kuna nge me tala nkadi a mpemba meso me kuma mbwaki na nga. Yandi commencé filisa bambazi, bambazi ya inki, bampangi ya Suda ya beto. Mabiala yandi na Mputu wo. Munari mpe yandi na Mputu wo. Vraiment. Munari vani kutuba. Ah, beto na kuvoyager diaka ve. Ba passeport ba me kanga. Ah, pili yayi. Eh, bizizi me kubasika kuna Munari yandi na Mputu. Ah! Ah, ba ke vuna ni nge. Bawu nyonso kele bambazi ya nkadi a mpemba, mutantu, mukuyu. Ba ke na kutala kaka babivumu ya bawu me kuma nene na du, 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 du. Ba ke na kutala ve nge mwana ya Kongo. bampangi ba Vili me telama, bantwenya me tuba ve, kimpwanza kuna na kati ya royaume ya Loango fo ya salama. Beto me bokila kiyenge ya bana ya Suda. Ba ya nkaka me kanga bankele, beno ke kukanga bankele, beno ke kutoboka na bankele ina, beno ke tala Mukongo ke kusimba Mulari, Mulari ke kusimba Mubembe, Mubembe ke kusimba Muyaka, Muyaka ke kusimba Mutsangi, Mutsangi ke kusimba Mupunu, Mupunu ke kusimba Muvili. Beto me sala ceinture ya nene, beno kwiza kubaka diaka mimvwama, beto ke tala. Beno kwiza kufwa diaka beto, beto ke kutala. Minduki ina kuta ke kubuka, kuta ke bandila. Kiyenge ke kusalama. Kiyenge kele ya kimpeve. Ya kele diambu ya mbote. Ya kele ve diambu ya imbi. Ya kele samu ti beto sosa kaka kubumba babantu ya beto. Beto zola kaka kubumba bantoto ya beto. Beto ke bumba bimvwama ya beto. Abao na kubaka yawu asiki mpia ya mbala yayi koto beto ke pesa bao. Donc, Nkadi a Mpemba ke yidika ba vote ya yandi, yandi kwenda ku commander na bwala yandi ya Edu. Ni pili ina. Mambu me kuma terrain ya nkaka. Beto me kota na ba dimension ya nkaka. Terrain ya nkaka. Beto ke ndima ve buzoba. Bambosi me kufwa bwala. Bambosi miyibi, me yiba mbongo nyonso. Mutindu ina. 30 000 milliards ya mbongo ya ndosi ya mwana ni mwana ya Kongo, Bambosi me kuyiba yawu. Ba me kuyiba, yingi bia nzala, yingi ba ke na kusala. Ba me kuma kubaka minduki, ba ke sosa kutula beto kuma bamputu na babola na kati ya babwala ya beto mosi. Na mbala yayi, beno ke tala mambu ke kusalama. Mais mambu ina kusalama, faut kiyenge ina kusalama. Kiyenge ina ke na kubanda kwaku na mbanza ya Amerika ya Nord. Samu ti na bwala ya Pompidou, bampuku kele trop mingi. Bampuku ina ke sala ntwi, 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 ntwi. Ba ina me kota na kati ya inzo ya nge, si ba me kuzaba ti sac ya banguba ke kuna. Sac ya munyaka ina ke kaka kuna, mpuku ina kubasika na kati ya inzo, asiki mpia. Mpuku ke kubasika si kaka banguba me kumanisa. Ba tubaka na beno ti beto kele bana ya Kongo Ditadi. Ko, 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 Kongo Ditadi. Ko, ko, Kongo Ditadi. Nge ke konkota, konkota ditadi. Nge na kukota na kati ya ditadi asiki mpia. Beto tubaka na Nkadi a Mpemba. Beto kele ya beto ba bilemba nzau. Nge ti bakaka kifwanini ya nzau. Nge na kubenda na kilemba nzau na insi ya ntoto asiki mpia. Nge ke benda, nge ke benda, ti ngolo ina ke manisa. E beto ke filisa bango na kudia nzau. Ni mutindu ina. Samu ti bankoko ina ke bumbaka beto me kutelamaka, bampeve nyonso ke ya kutelama. Beto me kuma na kimpeve. Mayela ya beno ya makundu ya Bambosi, miyibi, kufwa babantu. Beno ke wuna banani? Beno ke wuna nani mwana ya Kongo? Nani beno ke wuna? Même bébé ya fioti beno na kuwuna yandi diaka ve. Beto me kutelama na ngoi. Batata na bamama, beno kusala ya beno, ba ina ke na bwala ya Kongo, beno kwenda na bisalu, ba ina ke na bwala ya Mputu ya Macron ina, na Mputu ya mama ya beto, la reine ya beto kuna mpe. Ba ina ke na bambanza nyonso ya Afrika, bika Nzambi kutatamana kubumba beto. Nkwa lulendo, Nzambi ya Mpungu. Beto kuma na 2h48. Mu kutatamana na ku, mu ke sala diaka mwa ndambu, et puis mu ke kwenda kulala, kulala bantangu zole. Donc, 2 heures de sommeil, ça, je crois que ça peut aller, juste pour me reposer. Et on est en train de préparer un grand direct sur les voleurs Mbochi et Zaïrois. Oui, le Zaïrois, c'est Kiki et Claudia. Et puis les Mbochi, c'est Wilfried Nguesso, Edgar Nguesso, Ominga Raoul. Des voleurs, des truands. Et ils veulent vouloir nous imposer la colonisation intérieure. Voilà, miyibi ya nene me kuyiba bambongo nyonso ya bwala. Ba ke na kutula boma na beto na kusosa kufwa beto. Na mbala yayi beno na kuluta asiki mpia, l'unité, kiyenge, kuna na Suda ya Kongo, bana ya Bavili me kutelama. Bana ya Dolisie. Dolisie ke bana ya le fauve du Niari. Bana ya Ditadi, Kongo Ditadi me kutelama. Bana ya Lékoumou mpe kuna me kutelama. Ya bana ya Zanaga, ya Komono, ya Sibiti, ya Bambama, ba me kutelama bawu nyonso. Bana ya Pointe-Noire, ya Kaka Mweka kuna me kutelama. Na Diosso me kutelama. Na Loango me kutelama. Na Conkouati kuna mpe ba me kutelama. Me luta bana ya Ngoyo tii na la frontière ba me kutelama. Bana ya Nzasi me kutelama. Bampangi na kati ya le Niari, na Makabana, Divénié, Kibangou, bawu nyonso ba ke ya kutelama. Beno me tala. Babana ya Moungoundou Sud, Moungoundou Nord, ya Mossendjo, ke ya kutelama. Beto me zimbana ve bana ya Dole City, na Gaya kuna, na Tahiti, ba ke ya kutelama na ngwe. Bana ya la Bouenza, bana ya Nkayi me kutelama. Bana ya Mwananto, Mwananto na Nkayi. Beno me tala. Ba ke tubaka na bawu, ba Sassou. Bana kuzaba Kongo asiki mpia. Bana ya Madingou me kutelama. Bana ya Bouansa, ya Mabombo kuna mpe me kutelama. Bana ya Loudima. Bana ya Kiosi, Kiosi kuna na Loudima. Bana ya Bioua me kutelama. Beno zaba yawu. Beto zimbana ve bana ya Loutété, bana ya Bodisa, ba ke ya kutelama, bana ya Kayes, ba ke ya kutelama. Ah oui. Bana ya le Pool mpe ke ya kutelama, batata na bamama. Nge vanda na Kinkala, na Boko, na Luingi kuna, na Madia, ba ke ya kutelama. Kwiza diaka beto kutala nge. Bana ya le Kongo me kusimba na bambwetete tanu. Bambwetete tanu me kuzungudila mbwetete ya nene ke na kutala. Yina kele bidimbu. Bambwetete tanu me kutelama na ngwing, na ngolo. Bambwetete tanu me kuzungudila mbwetete ya mona. Mfumu ya nene ke na kutelamaka kuna. Kongo ya Suda ke na kukuma ngolo. L'unité du Suda ya kele kiyenge, kubumba bantoto ya beto, kubumba babimvwama ya beto yina Nzambi ya lulendo kwiza kutula na yesi ya bantoto ya beto, yina babantu ya beto ke na kutala mpasi, ba ke na kuzwa ata ndandu mosi ve. Yina ke l'unité ya Suda. L'unité ya Suda me manga ba kwiza kufwa bana ya Suda na bantoto ya bawu, ba kutekisa bantoto ya bawu. Aka Mumboshi Sassou yandi kwenda basisa pitilo ya yandi na zulu ya maza, na ba tourbière ya yandi kuna. Ni yina yandi kwenda baka yawu. Bana le Kwilu, ya Maluango me tuba: Awa ve. Tutula, ko, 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 Kongo Ditadi. Ko, ko, Kongo Ditadi. Nzila ba me kukanga. Mwinda ya nene ke na kutelama, mbwetete ke na kutelama, na kunwanina bantoto na ngolo. Nge vanda bébé, kuluntu, mwana, Ya kota na kati ya kimpeve, ya ke kota na kati ya ntima, na kati ya menga. Lusalusu ya Kongo, l'unité ya Suda, ke na kuningisa Bamboshi, Bamboshi me kuma mutindu bilau. Bawu nyonso ba kuma mutindu bilau. Ba commencer kuvuna, ba commencer kutuba. Ba me kwenda kutala bampangi ya beto ya Suda. Ah, beto saleno amnistie. Ba lemvukila nkadi ya mpemba. Ba ke lemvukila nge bambala ikwa? Mais muntu yina ba ke lemvukilaka ke lakisaka mwa bidimbu yina lenda kusala ke muntu ya ba lenda kulemvukila yandi. Yandi me kutatamana kaka na ntima ya ngolo na kokoto. Mutindu yandi ke na kudia masangu. Nge zaba beto ni kukula na bwala. Bayina me kula na bwala, ba me kuzaba. Ya vandaka na babima ya fioti vandi zola kudia, nge me baka banguba na masangu, nge me kalinga nyonso, nyonso mbala mosi. Beto vandi bokila yawu na ntangu yina beto vanda na bankayi, beto vandi bokila ya nkekete. Nge me vukisa masangu na banguba. Bana ya Sassou ba zaba bamambu yina, Bayombe yina, ba zaba ve. Ba ke na kuyiba kaka, ba ke na kuyiba kaka, ba ke na kuyiba. Ba zaba bwala ya Kongo ve. Beno yufula bana ya Sassou ba tubila beno même Kikongo yayi, si ba ke kulenda. Ni kuna beto me manga ke bwala yina vanda diaka na bamfumu, beto me manga. Na beto ya ke vanda économie, bisalu, kiese. Yina ke nata bisalu, madia na nkokila na midi, tii na mpimpa. Beto me manga balumputu ya ngolo yina. Beto zola muntu yina kwiza kutubila beto Kikongo ya ngolo. Yina ke tubila beto na bandinga ya beto. Ni mpila yina. Ni mpila yina. Beto kukuba meno. Ya kele muzingu ya nene, batata na bamama. Ha? Kintwadi ya bana ya Kongo. Bambazi me kutelama. Nkadi ya mpemba me kufulisa bambazi na bwala ya Mputu. Mabiala Nzadi. Yandi yina kele mukuni ya Ludima. Mais yandi me kwiza kuna na bwala ya Mputu. Munari, yandi kele Mubembe ya Muyonzi. Yandi yina kuna. Ba na kutubila beto mpe ke Mvouba Isidore, yandi kele ka Mukongo ya Boko kwa kuzaba ve. Yandi mpe ke na kukwiza. Ba ke na kufilisa mpe Kolélas Parfait. Yandi ke côté Mumboshi, côté Mukongo. Yandi ke na Mulari, yandi mpe ke na kukwiza na bwala ya Mputu. Na kwiza kuvuna beto. Ba ke kuvuna nge na mbongo ya le Congo. Beno kuzaba bawu mbote. Na bantima ya bawu, beno zaba bawu mbote. Ba kwiza, beno boycotter bawu. Kiyenge ya Suda. Ni yina ke mpulusu. Bamakanda ya beto nyonso tu yina ke na kuvingila nge, mwana ya Kongo, yina kwendaka na bwala ya Mputu, na kwenda sosa nzila. Ntangu ni yayi, kiyenge ya bana ya Kongo na Suda. Ba ke na kutuba, o kiyenge ya bwala nyonso. Ba ke na kuvuna kiyenge yina. Beto me manga yawu. Beto zaba ti ya ke kaka ya luvunu. Na bawu ba ke kuvuna beto mutindu na sapa kutatama kubumba kimfumu. Beto na Suda beto me manga kimfumu. Beto ke na diaka na nsatu ya kimfumu ya bawu ve. Ni muntu ya bawu ve. Beto zola ve mfumu ya bawu. Ni mpila yina, batata na mama. Ya kele muzingu ya nene na mpimpa ba ke na kukwiza, bawu na kusimba beto asiki mpia, beto ke na kufwa bawu mutindu banzinzi, mutindu bangungi. Na ntangu mpe beto na kutelama. Mayela ya beto, nzonzolo, na ngolo ya beto, na technologie. Ni yina, bawu na kuzwa beto na nzila asiki mpia. Samu ti ba kele kaka ba polar. Beto, technologie beto kele ngolo. Babana ya beto nyonso ya Kongo ke na kulanda technologie. Ni kuna beto ke na kuzwa bawu. Bawu na kusimba beto na nzila na siki mpia. Samu ti na lere ya beto na kutoma Kongo mutindu yayi. Kiyenge ya Kongo, nge mama, ntwenya, yina ke vanda na mbanza ya Mputu, bokila mpangi ya nge, Na bwala ni bwala ya Mputu. Tuba na yandi, yandi bokila leki, yaya, ngwa nkazi, yina kele na Kongo, kiyenge ya bana ya Suda kena kukwiza. Ngwisani ya kintwadi, ya kiminu, ya zola, na kubumba bwala, kubumba ba population, ni yina. Yina fo ya vanda na ntima, samu ti mbasi, Nzambi lenda bokila munu mpe, mais yina lenda kusala ve que beno kuzenga nzila ya kiyenge yina, batata na bamama. Samu ti beto ke kukubamaka ntangu nyonso, bilumbu nyonso nge kutelama, nge tuba ti yayi ke kilumbu ya Nzambi. Yandi na kubokila nge ntangu ni ntangu. Mais yandi na kuzenga ve kiyenge ya bana ya Suda. Samu ti Nzambi me kusola babantu yina ke kunata yawu. Ni kuna yandi me tula ngolo ya yandi, mpeve ya yandi, na makedika na kati ya beto, yina beto me kwiza kutuba yawu na ngolo. Beto me tala wonga ve. Beto me kwiza, beto me dila yawu, beto me tuba yawu na ngolo nyonso. Mutindu muntu yina ke tubaka nsangu na dimpoko ya ngolo ya kimfumu, beto me bula yawu na kimpoko, kiyenge ya bana ya Suda. Ni kuna nge me tala Bambosi me kuma mutindu bilau. Ba kena kulala diaka ve, ngadi a mpemba kena kulala ve. Bambongo nyonso tu yina yandi me kuyiba, babantu nyonso tu yandi me kufwa, yandi kena kutala diaka yawu ve. Mais yandi ke sosa kutatamana kuna. Batata na bamama, yayi kele nzila ya beto ya mansukina, ya mpulusu, ya lusalusu, ya kimpwanza, ya kubasisa bambazi ya imbi, bayina me kuyiba Kongo, bayina me kufwa bana ya Kongo, bayina me kutalisa Kongo mpasi, bayina me kunata mfwilulu, bidilu, manyongo, bampasi ya mutindu na mutindu na kati ya bana nyonso tu ya Kongo. Nge vanda na diambu na kati ya kizunga ya Pool, na la Bouenza, na la Lékoumou, na le Niari, na le Kouilou. Beto nyonso kele bantu yina ke kaka na singa mosi, singa yina ba me tula beto mutindu babola, mutindu bana ya kisalu ya bawu, mutindu baboy ya bawu, ba lenda kwiza kukubula beto, kubaka babima ya beto nyonso ke na beto, kutula beto na baboloko, kufwa beto, kubingisa beto na bantoto. Mais na ntangu yayi, nge mwana ya Suda ya Kongo, telama mutindu ntangu, nge ke kungenga na kiyenge ya bana ya Suda. Beno lala, na beto ya me kuma ngunga ya 3 ya mpimpa. Donc, matondo na ngwilu ya mbote, bika Nzambi ya lulendo kusalusa. Ingeta. À la prochaine.